Croeso ar eisi yma den, a tro hyn ni'n mynd i fod yn gwneud darn bach o ar hyd y nos yn seiliedig i'r un o'r myrluniau dwi wedi bod yn creu ar gyfer yr NHS. Mae gyda ni lun cannwyll yn mynd i fod fan hyn. Bydd gyda ni golau y ganwyll wedyn yn lliwiau'r enfus yn mynd o'i gwmpas e. A wedyn bydd gyda ni geiriau rhown ein golau gwan i'n gilydd ar hyd y nos ar yr ochr dde. A wedyn bydd cwyr y ganwyll wedi toddi ar draws y gwaelod ar fwrdd. Okay? So ni'n mynd i ddechrau gyda y ganwyll ei hunan. Mae eisiau'r ganwyll fel wedys i fod draw yr ochr yma. Chi eisiau gael peth lle'r ochr hyn i ni weld y lliwiau'r enfus y golau. Ond chi ddim eisiau mynd rhy bell draw fan hyn chwaith, neu bydd gyda ni yr geiriau a dim digon o le ar eu cyfer nhw. Felly, ni'n mynd i ddechrau y bant trwy wneud fflam y ganwyll. Okay, mae'n le od i ddechrau bant, dwi'n gwybod, ond fflam y ganwyll yw y man cychwyn. A ni'n mynd i roi 2 liw fyna. Yn amlwg, bydd eisiau ni gael y llun unfach. Wedyn, beth sydd da ni yw rhyw fath o siap ton bach, fel rhyw ysben i weired, felly. A os dyma ble mae'r cwyr yn dechrau toddi, a dyma ble mae top yn canwyll ni hefyd. Felly, o fan hyn, newch chi pa bynnag siap i chi eisiau, ond mae eisiau gwneud ei edrych fel se y cwyr yn dod dros dop y ganwyll. A wedyn ni'n gallu, trwy cadw hwn yn y canol, mae eisiau ni ddychmygu ble bydde y ganwyll yma wedyn yn mynd. So, dwi'n mynd i feddwl am un fi tua fanna. Weddol hapus gyda hwnna, felly bod bach fwy tywyll yr ochr yma, felly bod bach mwy o gysgod. Wedyn, beth ni'n mynd i wneud yw cael y cwyr sy'n dod lawr yr ochr yma. So, felly bod rhywbeth fel yna gyda ni yn barod ar y gwaelod. A mae hwn wedyn yn mynd i yn diferu ar mas fel rhywbeth o fynydd o goer wedi toddi. Unwaith eto, felly bod e diferu ar draws, a wedi gwasgaru mas ychydig dros y bwrdd. Yna ni, weddol hapus dy hwnna. Os ni eisiau ychwanegu mwy, bydd y croeso i chi fynd o fe mas, a wedyn gallech chi amrywio lliwio wedyn, okay? Felly bod ni rhyw liw arall o dan yr un yma. Mae'n holl o lan i chi. Okay? So mae gyda ni ein cwyr wedi toddi, mae gyda ni'n canwyll ni. Mae dal digon o le dy fi'r ochr yma ar gyfer wneud y colchoedd yn dod rownd, a mae dal dy fi digon o le i'r ochr hyn. So, y cam nesaf yw'r un pwysica, ond yr un mwy caled i wneud hefyd. Dwi wedi cael yn anghywir sawl gwaith, falle eithaf yn anghywir fan hyn nawr, ond ar ddiwedd y dydd, dyw e ddim yn ei gwahaniaeth. Os ych chi'n ei mewn pensil, gallwch chi gymryd bach fwy amser, gallwch chi ddefnyddio cwmpawd i fynd o ganol y fflam a wneud cylchoedd concentric hyfryd, okay? Ond dwi'n mynd i wneud e fel nes i gyda'r myrlun gwreiddiol, jyst wneud cylchoedd o beth dwi'n gweld. So, os nhw ddim yn gylchoedd perffaith, dyw e ddim yn ddiwedd y byd. Felly, ni'n joc am bod y cylch yn hollol llawn. Okay? So, dyna un. Hwn yw'r ail un yn dod o fi fan hyn nawr. Sylwch dwi ddim yn cyfri y fflam yn y canol. So, yna 2. Dyma'r drydydd un yn dod o fi nawr. A fi'n trio cadw mor grwn rwy'n gallu, dwi'n gwybod mewn rai llefydd nawr, mae'n dechrau mynd i edrych bach yn fflat, ond dwi ddim yn ei gwanaeth ar y fyned. So 1, 2, 3, so mae eisiau 7 i gyd, cofiwch. So 3. Dyma'r pedwerydd yn dod. Dyma'r pedwerydd. Gorffen fyna, 4. Right, 5, 6, 7. So, fi'n deddol, maen nhw'n agos i gilydd ddechrau, wedyn gallwn ni ymestyn nhw mas na. So mae 4 wedi bod o fi'n barod. Dwi'n gwybod nawr, mae digon o le gyda fi fynd. A bydd yr un ola o leia lawr fan hyn. Okay? So gallwn ni ddychmygu nawr, gallwn ni agor e mas ychydig bod y golau sy'n dod o'r lliwio ola yma yn mynd hyd yn o'r ymhellach. Okay? So dyma ble mae'n mynd yn galed i drio cael
cylchoedd perffaith. Right, so wedyn ni 1, 2, 3, 4, 5. A bydd cyfle i dacluso ac yn y blaen ar y diwedd hefyd. Ar ôl chi orffen mynd trwyddo nhw. 1, 2, 3, 4, 5. Dyma'r chweched un. A sylwch na fi ar ochr dudalen erbyn hyn. Ond dyw e ddim wedi gwanaeth. Os oes gyda chi mwy o le neu llai o le, peidiwch poeni o gwbl. So chi'n gweld bod fi nawr wrthi'n tacluso. Be sy'n anoddach fan hyn ar gamera yw dwi'n trio cadw'r papur yn llonydd fel bod chi'n amlwg yn gweld y trwy'r amser. I wneud yn haws byddwn ni'n troi'r papur o gwmpas fel fi'n mynd. Right, a dyma yr un ola. So mae hwnna'n mynd bant o dudalen fyna. Dwi'n dychmygu fe'n dod rownd fan hyn. Mae'r pen yma'n rhedeg mas hefyd sydd ddim yn helpu. Byddai'n mynd drosto hwnna yn well na'r wrth fi fod yn lliwio. Right, so fi wedi wneud mwyn lai be dwi eisiau fyna. Gallen ni fod yn dod o dros fan hyn hefyd, sy'n ni moyn dychmygu bod yn mynd reit rownd. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 gyda ni nawr, a dyn ni ddim wedi cyfri y fflam yn y canol. Okay? So dyn ni ddim yn cyfri hwnna, dyw hwnna ddim yn ran o'r enfus ei hunan. Okay? Right, nesa, ni'n mynd i fod yn gwneud yn llinell ar gyfer y bwrdd. So, felly ddechrau'r bwrdd yn dod draw fyna felly. Felly ni'n gysylltu hwnna gyda fyna. Gallwn ni hyd yn oed mynd o gwmpas, gysylltu hwnna fyna. Hwnna fyna. Hwna felly'n dod o draws y top, felly gysylltu os ydych chi'n moyn. Bydd yn ôl fyna felly. Wedyn, bydd y bwrdd yn dod lawr fan hyn. Ac ar draws y lawr. Felly mynd ar draws fan hyn. A dyma mynd ar draws, ar draws, ar draws. A wedyn i orffen off, ni'n mynd i fynd lan ochr y dudalen, a byddwn ni'n gallu cyrraedd nôl ar y top. Fyna. Okay, so mae gyda ni, mwy na lai, popeth sy'n lliw yno fe, wedi wneud. Okay? So, y cam ola nawr bydd rhoi'r geiriau mewn. Felly, edrychwch ar llinellau gyntaf. Mae gyda ni 1, 2, 3. A wedyn mae eisiau 3 arall wedyn. So 1, 2, 3. Mae hwnna wedi cyrraedd hanner ffordd. A wedyn mae dyn ni 2 linell arall i roi mewn sy'n mynd i adael 3. So ni'n mynd i fynd 1, 2, so 1, 2, 3. So mae dyn ni 6 stribed i gyd fyna heb gyfri hwn. Okay? Mae hwnna'n seithfed un, ond does dim byd yn mynd i fy mewn yn hwn. Right, ar gyfer un cynta, ni'n torri fe'n hanner. Torri'r ochr yna'n hanner, a wedyn torri'r ochr yma'n hanner. Mae hy, a mynd i fynd yn y bocs cyntaf i gael rhy i rhown. So, rhy, o, w, yn. Okay, so dyna'n rhown ni. Ein sy'n nesaf, felly tair llythyrau. E, ar ochr o dde. I, mewn o dde ochr. Mae yn arall dyn ni ar yr ochr o dde yma. Gallwch chi to fel ni wedi bod yn gwneud o'r blaen os chi eisiau mynd dros o pethau. I wneud y llinellau dwbl i wneud nhw i sefyll mas yn fwy. Mae sicr werth dde jyst i gymryd bach fwy ofal. Dwi'n trio wneud yn bach yn gynt i chi ddyn nawr bod y
fideo chydig bach yn fyrach i chi, a mae croeso chi ddefnyddio y botwm pause yna'n amlwg unrhyw bwynt. Reit, golau nesaf. So mae eisiau 4 llinell, neu 4 llinell, ond ni'n mynd i roi'r un cynta draw fan hyn, so mae mwy o le'r ochr yma. Torri'r ochr yn ei hanner, a wedyn torri'r ochr arall, dim cwaith yn ei hanner, mae eisiau'r bocs, y trydydd bocs neu fod yn fwy. Okay? So bocs cynta golau, so G, O, mae L a A yn mynd yn yr un nesaf, so dyna pan bod y trydydd bocs yn goffa bod yn fwy. So A, I, golau. Gwan nesaf, so torri fe yn ei hanner. Fydd eisiau 4 bocs. Ok, 3 llinell. So gwan, so G. W nesaf. Triongl o gwylod. A bocs bach ar ben ei hunan. Yn, mae sawl yn ar diwedd. Llinell dyn ni'n yr un. 3, dyn ni'n barod. Right. So rhown ein golau gwan, un gilydd. Lle mae mwy dyn ni ffitio mewn yn yr un yma. Okay? Un gilydd, so 1. A mae gilydd dyn ni. So G. I dot yn mynd i fod yn denau. Mae L a Y yn mynd i fynd yn y bocs yma. Felly, gallwn ni'n gwneud hwnna'n barod. A mae 2 dy ydd i fanna. Okay? So 1. So mewn, collnod. Dim lliwio collnod mewn. 1. Wedyn G arall. G, I. L na'n barod. Y. Dod lawr, a wedyn llinell mewn ar draws y stop o pan chi'n cyrraedd diwedd y bocs. Newch chi siŵr bod nhw ddim cyffwrdd. Ydd. Y trionglau yn dod lawr o'r corneli top a'r boxes. A wedyn, mae dyn ni ar hyd y nos ar y diwedd. Felly, mae hwn yn amlwg yn un pwysig, ac os dyma deitl y gan. Ni'n mynd i rannu fe gynta mewn i dreianau. Felly, torri fe mewn i 3 rhan gweddol o hafal. Mae ar Hy yn mynd i fynd fan hyn, felly ni'n mynd i wneud A. A mae hwn yn mynd i fod yn yr Hy. Felly newn ni hwnna gynta, so dyma'r treian gynta. So A, yr, a wedyn mae Hy yn mynd yn ni fanna. Mae hwn yn bod yn mynd i fod fel ydi, ond ar hyd y fydd e. So ydi, so mae dyn ni y, a wedyn dy yn y canol, a wedyn y arall. Felly mae gyda ni y, felly ddyn nhw'n draws, dy, a wedyn mae eisiau y arall dyn ni fanna. A wedyn mae nos dyn ni orffen off, felly ni'n mynd i fynd lan, gyda ni yn mewn fanna. Gewn ni o fyna, a gewn ni ys i orffen. Ok, nawr rwy'n deall dwi wedi mynd a chi trwy yr un yn gyflym dros ben. Ok. Cymrwch i'ch amser, byddwch chi'n gallu gwneud e lot taclusach na byd dwi wedi gwneud fyna nawr. Ok, beth byddwn ni'n gwneud dwi'n credu yw mynd dros popeth mewn di eto, yn wedig llefydd mae cylchoedd yn quite yn iawn dy fi. Byddwn mynd drosto nhw'n iawn. Fydd y border yn gallu bod lot taclusach na beth dwi wedi gwneud nawr. Okay? Ond mae'r geiriau, fel byddwn ni moyn y lai yn moyn nhw, mae'r ganwyll yn edrych fel byddwn ni moyn nhw, fel wedys i, y darn anodd i wneud yn gyflym yw'r cylchoedd yma. So, jyst cymrwch eich amser chi. Os chi ddim yn hapus dy rhywbeth mewn well, sorto fe trwy bod y dal mewn pensil dych chi cyn bod chi'n mynd eich pen di dros dy fe. Okay? Ond, mwynhewch wneud e. Cofiwch gyda y lliwiau, pan ych chi'n gwneud y lliwiau ar gyfer yr enfys, dechreuwch, nes i'n camgymeriad, ble dechreuais i gyda'r coch yn yr un canol. Okay? Peidiwch, newch i'r ffordd ar rhwng. So, gyda lliwiau'r enfys, dechreuwch gyda'r coch ar tu fas, wedyn newch i'r oren, y melyn ac yn y blaen. Okay? A wneud edrych yn well gyda chi. Ac os bydd y melyn neu'r oren neu be bynnag lliw byddwch chi'n defnyddio ar gyfer fflam y ganwyll yn sefyll mas llawer yn well. Okay? So, pob lwc, mwynhewch, disgwyl mlaen i weld hwn, ac mae hwn yn un o'r ei mwy cymleth falle dwi wedi wneud. Felly, a beth sy'n neis amdano fe fyd, os chi wedi gorffen e,
mae'n un neis i roi lan yn y ffenest, achos unwaith to mae'n clymu lan gyda'r NHS, yn eisiau diolch ar diolch amdano nhw'r amser fel hyn, a mae'n mynd i fod yn un lliwgar neis i roi lan yn y ffenest hefyd. Felly, joiwch, mwynhewch, a cofiwch rannu beth ych chi'n creu. A dyna ni, llun wedi gorffen. Fi wedi mynd am y lliwiau fel wedi sy'r enfys, y dechrau gyda'r coch, oren, melyn a mynd am mewn. Jyst i gael bach o amrywiaeth fel hyn, felly byddwch chi eisiau rhoi bach o hifen, a bach o wyn, a wedyn nôl i'r hifen, felly bach fwy melyn ac yn y blaen, brown o draws y gwylod. Du neu llwyd nes i ddefnyddio'r gyfer hwn i gyd, yr un lliw oedd e, jyst lliwio chydig bach yn fwy caled ar ambell i lythyren sy'n felly ddim yn cyffwrdd lythyren arall, jyst i wneud edrych bach yn fwy diddorol, a hefyd felly neithio roi'r argraff bod dim jyst tywyllwch, chi'n gallu edrych fel rhywbeth o friciau, wal neu beth bynnag. Gobeithio bod chi'n offi fe. Dwi'n disgwyl mlaen i weld eich rhai chi fel wedys i, a cofiwch rannu nhw. Wastad yn joio gweld nhw. Pob lwc i chi.